און רעדן ביי א דעלעגאציע צום יאפאנישע embassy. איך בין געקומען אהין, איך האב געהערט אז ס'רעדט זיך פון דריי תמימות'דיגע בחורים וואס זיי האבן נישט געהאט קיין השגה וואס זיי טוען. איך האב אריינגעטראכט, מ'האט גערעדט אז ס'ווארט זיך חלילה, בפרט פאר די עלטערע, לכל הפחות 15 יאר תפיסה, וואס בחורים וואס זיי זענען ביי די 20 יאר חלילה, אז זאלן ארויסקומען ביי די 35, האט מען פארברענט זייער לעבן. קיינער האט נישט געוואוסט וואס מען טוט דא, מען איז נאכנישט געווען אפילו ביי אלע דריי בחורים. איך בין מיישב געווען און געפארן גראד פון בני ברק קיין יאפאן, און איך בין געווען ביי די בחורים, כ'האב געזען אז ס'האנדלט זיך מיט תמימות'דיגע בחורים, ערליכע בחורים, יראי שמים מרבים. איך וויל נאר זאגן ווי ווייט ס'גייט. פאר 3 וואכן צוריק האט איינער פון די lawyers געפרעגט איינער פון די בחורים, זיי זענען באשולדיגט וואס ס'רופט זיך, וואס מ'רופט עס אין ארץ ישראל סמים. האט ער אים געפרעגט, דו ווייסט וואס דאס איז? האט דער בחור געזאגט, יא, פשוט, סם, סם המוות. בקיצור, די פאריגע וואך בין איך געווען ביי דעם בחור, פרעג איך אים איבער, זאגט ער מיר, ביז 2 וואכן צוריק האב איך געוואוסט אז ס'איז סם המוות, אבער יעצט ווייס איך שוין. פרעג איך אים, וואס ווייסטו? זאגט ער, די lawyer האט אים געזאגט אז ס'איז אזא מין זאך וואס ס'מאכט פרייליך. פרעג איך אים, און וואס איז שלעכט אז מ'נעמט א זאך וואס ס'מאכט פרייליך? לאכט ער, זאגט ער, איך ווייס נישט.